الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمنون كرجل واحد، إن اشتكى عينه إن اشتكى كله، إن اشتكى رأسه إن اشتكى كله. متفق عليه. Ibá óilde Buhári Córif ebong Muslim Córifor mazé aiccé. Hozorot Numan ibne Bacír rodiyallahu taala anhuttún riwayat, Jonabe Rosúle Kerim sallallahu alaihi wasallame hoódde, duniyar mazé zedún niki musolman zati ókkol asé, beggín ekkán gaar moto. Zodi gaar mazé zodi íbar matár mazé zodi hoctho fadde óile, duk fadde óile, fura córir zeilla niki duk fa, ar zeilla niki íbar sogór mazé duk fadde óile, duniyar zedún niki musolman zati asé, sogór mazé duk fadde óile fura córir duk fa. Éilla duniyar mazé zodi honó ekkán zagar mazé zodi uggúa musolman báiye zodi hoctho fadde óile, ei cómor mazé ei añára areggúa mumin asé dé, íbattúno hoctho fa. Zodi íba zodi Uiguror musolman óggoi, íba Kacmiror musolman óggoi, Filistinor musolman óggoi, Suriyar musolman óggoi, duniyar mazé zedún niki musolman zati asé, íne zodi honó zagar mazé zodi hoctho fadde óile, ei cómor mazé añárar gaáto areggúa musolman, areggúa muminor gaáto hoctho fa. Toi éilla mozlum zati ínore zodi honó uggúa maincé zodi háraf niyete búl ekkán hotá hoiyóre zodi beizzoti gorédde óile, tocbi dedde óile, zeilla niki Bangladecór social midiyar mazé añáráre kissú ítarare injuttún soñrigín, soñri lefálai de, soñri giyé de hárone Ruáinggare Israil buli, Israil loiyóre tulona gorér. Ruáingga. E Ruáingga koum ibá óilde eén koum, zei koumor itihas sailé 350 bosór foijjonto musolmane hókumot goijjé dé Arkanor mazé éilla uggúa koum. Éilla koumoré zodi honó Israil loi tulona gorédde óile íba munafek bade ar honó kissú no. Yárfore Ruáingga koum Islami hókumot goijjé dé Arkanor mazé ínor dolail ókkol tarihor kitafor mazé beca beci asé. Tarihor kitafe ei hotágin buzá de Ruáingga koum Arkanor zobinor mazé tinnán torika loiyóre Islam giyé, Islam dormo añárar hañsé giyé. Ek nombor óilde Muhammod bin Hanif hoiyóre uggúa, íba óilde uba zibá niki Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuttún areggúa bibi biya goijjíl, íbattún uggúa fua Muhammod bin Hanif buli hoó, íba Arkanor zobinor mazé Islam dormo loi giyé. Arekkán, areggúa óilde Malik ibne Wakkas, mukhtalifur rewayat, íbar uggúa kafalattún Arkanor zobinor mazé uggúa manúic zaiyóre Islam dormoré fosar goijjé. Arekkán óilde hodún códoijja Arkanor zobinor doriyar mazé dufi giyé dé, ín uçíyóre Islam dormo fosar goijjé. Éilla musolman zatiré zodi honókiye zodi éilla háraf lofzo loiyóre zodi hoódde óile, tóile manúic íba háraf, íbattú aró bodkar manúic, zeilla niki añáráre eén ekkán jiníc loiyóre ítara tulona gorér, ziyán niki Israil, Israil koum hoódde íba duniyar mazé Allah pak Robbul Izzote وضربت عليهم المسكنة والذلة, duniyar mazé hárafi jiníc, miskiniyotor dá fikirot ziínolla niki diyé, éilla uggúa koum loiyóre añáráre tulona gorér. Te Allah pak Robbul Izzote añára beggúnoré ei hotá